Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore lur, musim hujan kayak bocah pada dolanan. Larakan. Kurang bahagia untuk cilik sih daripada dolanan kayak gini nang teras hujan-hujanan larakan. Ya lur. Ya. Ya, hujan terus. Wis mana? Awas hati-hati. Lambene kok kurang banter nabrake. Gini orang nak gini larak weh. Zul. Zul. Gua nu kotor gue namanya jamu ngono sikil lah. Siap meluncur.